Alo lutuwa, good news, good news, good news. Man Honourable Dokta Odonga Oto tye ni atye ka lok ki yomcwiny dok atye ka lok i capacities aryo. Atye ka lok calo party president, party president dok bene atye ka lok calo national chairperson, national chairperson pa party ma kilwongo ni RPP. RPP, Revolutionary People's Party. Revolution en nongo jo ma mito alokaloka, jo ma kwiny ma mito alokaloka. Revolutionary People's Party, RPP. Dong dwe mukato ma lubbe ki cik ma Uganda moko, wamiyo notice i gazeti me Uganda. I nino dwe 18 me dwe mukato mukato i gajeti ma kilwongo ni Monitor Newspaper, kun walwongo dano i kacokke madit ma wamoko ni obibedo Gulu i otel ma kilwongo ni Continental Hotel Gulu, kun waketo ajenda me yero lutela. Ci lawor ki tin kacokke obedo mager, obedo maber. En dong tin amito wacowu ni dong wanywalo gin ma waromo lwongo ni megwa. RPP. Dong me acel me poko ngec, RPP nyo Revolutionary People's Party obibedo party ma tye i Uganda weng ento wamito ni adunone ogone ni tic, tic, tic ki i Acholi kany. Pien dong kit ajwi wawaco ki dano, ka icito i gang lyel ma pe iyubo boloni, mogo bene owaco nongo bolowu pe. Man an atye ka lok calo Doctor of Political Philosophy, odonga oto. Dano weng, kaki weng dong polle tye ki bologi. Bolo pa Nyangkole ki jo ma a ki tung kupoto ceng, bologi dong polle tye NRM. Kunnu ka dong idegi NRM nongo ginu mo yelo ayela, bologi. Ineno ka kwir oromo, ginongo kwir mogo wa i 100%, nongo wa ngat mo muto pe, ngat mo ma tye i ot yat pe, nongo ginongo kwir wa i 100%, bologi. Ka ibino i Central, Ibinongo ni nup pati ma pud kiyabo manyen ma Bobi Wine en aye doro wiye eno-ni bolo pa luloka. Cadenna tye kwene? Cadenna tye ni ki i kom MPs 57 ma nup tye kwede i palament, MPs 56 weng luloki ki acel tye MP Honourable Nambeshe ma a ki Mugisu. Full stop. Meno bolo pa luloka. Lakodi nguru nguru moni bene ma tye i FDC kom bolo bolo pa FDC pole en tye tung gang Akiza gi, gang Besigye gi, gang Mugisha Mundu gi, Muchiga kunu. Meno bolo gi. Kadi ka bed ni but bolo ne yelo mayo. En ma dong tin oneno Amuriat Oboi ki Nandala Mafabi en gi mute oko tele moni kuku kuku moni ma tye i FDC ni. Meno weng latin na mito nywal. Gitye ka mito yubo bolo ma nongo mako Eastern Uganda. Meno bologi. En oweko an aneno ki wang matut ni aa, i kare me ye ji bino kare gangwa kany. Wan otwe marina, Besigye dong ongolo ka rumako, otwe marina, munu tye ka tuc ki tung i West Nile. Wan dong lutwe marina, megiwa dong ool ki tweyo marina. Myero dong wayubu bolowa. Nobert Mao omera bene oyelle obedo president pa DP, DP okwero Mao giwaco ni DP obedo gin pa luloka. UPC bene bolo gi dong tye lango giwaco kadi ka dong gine dong gidek dong kap wee Uganda excuse me dong bolo gi dong tye lira. Ci dong wan dong mwaka ki mwaka dano bino cok kwir ki kany kibino gigare i wiwa. Nongo ngat moni tye i yellow, ngat moni tye i blue, ngat moni tye i red. Nongo dong wan dong ticwa me bolo kwir ki jii. Aa, kare eno dong okato. RPP, Revolutionary People's Party, dong otuc. Now, ki i kit me kwan, ribbe pi paco obibedo the body corporate. Obibedo the foundation body pa Revolutionary People's Party. Meno nongo wacelo winy aryo ki lalongo acel. Science myero obed ki party ki myero obed ki foundation body. Uganda People's Congress obedo tye ca. Foundation body ne obedo ngo? Milton Obote Foundation. Pa NRM pa ngeo jami ne weng kitimo rucu rucu calo goyo baju pa ngeo. Pa FDC pe angeyo foundation body ne, angeyo nying party. Pa nup, People Power calo foundation body ne, nying party National Unity Platform. So botwa dong kany en ki ngec ma watye kede People's Party foundation body ne ribbe pi paco. Dong amito wuwiny lok ma mega maber. Ka in inongo lwongo wan macalo RPP, agenda wa muweko pe wanino dwe aryo angec-ci, agenda wa tye abicel. Me acel, lok abalalo. Me aryo, lok angom. Me adek, lok atwero ka dano, man ma nongo gango wa jo me apar. Me angwen, lok pa ojong ma tye ka neko danowa. Eni wan macalo RPP waneno lakiryo ni ojong cene ma kimiyo me settling ojong dano ocamo woko weng oweko ojong yelo dano. So calo party ma dong tye i Uganda weng kadi ka bed ni cobo miti ki Acholi myero wanen ni ojong ki settling wek pe gubin ka neko ngo Acholi ki tung cel Acholi bene myero oyubbe co kom co. Meno nongo odonyo woko i agenda. Me angwen en aye lok pa kwo. Jami pa dano murweny wa i 87 ma jone bino i ker 86 nongo dyangi ma tye i Acholi ka icito ineno ki i rekod pa ministry me yot kom i Kitgum nongo tye dyangi 285,000, 285,000 dyangi. Jo-nu obino kany gukwanyo dyangi weng, dyangi orweny pacent 98 odong dyangi pacent aryo, dyangi mudong aye okwanyo. Ojong yang nongo yako yak wa i Pajula Mission, kare mojong yako yak wa i Atyaki. Eni-ni lok goba keken, dyangiwa kicoko acoka en jo ma gudugu ki i lum en aye gucoko dyangiwa, en NRA. Ma Professor Ogenga Latigo owaco wa i Parliament ni kwayi two ma nongo gilwongo ni foot and mouth disease type moni ma tye Acholi ni en aye type ma ononge i Ankole 87. Traits tere ni dyangi ni eni ni oa ki kany ocito kuca. Ka neno ni owoto awota ki tyene ni omyero omak dano i Biyale, omak dano Karuma, omak dano ka Kampala. So RPP obikati ka neno ni lok akwo bene ngo kiculo. Me abic, lok pa nek ma kitye neko dano alany i boda Sudan. Ginne dong pe tum. Jwi, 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 Acholi, Acholi pe oywe. I apar kany king, pinye bedo king. I boda Sudan i lamwo, pinye bedo king. I Karamoja pinye bedo king. I Acwaranj pinye bedo king. Ibino icito i Balalo i kin piny, pinye bedo king. Mm. Wan aye dong ginywalowa ki peko ni myero wabed i peko pi kwowa weng? Ku. Dong lutuwa Acholi, wuwiny lok pwod dong a oto. RPP, RPP pe obibedo pati ma obicwako NRM, dok RPP pe obibedo pati ma obikwero NRM. Wek dok awac i yo mukene, RPP pe obibedo pati ma tye for government, dok RPP pe obibedo pati ma tye against government. RPP obibedo pati ma tye pro dano, ma tye pro dano, ma tye pro Acholi, ma tye pro Lango, kaka mo keken ma gididiyone, ma tye pro West Nile, ma kubedo ni Vice Chair Person me RPP a ki i West Nile, Honourable Atiku Bernard. So wan watye pro people, gin ma diyo dano en aye wan wabibedo iye. Neno wa tye ni calo gubedo lok abalalo tye ka dino dano, o movement la NRM mo ma tye ka lok iye ma konyo dano peke. La NRM mo keken ma tye ka lok i lok pa abalalo ma konyo ma gonyo Acholi peke. Independent mo ma tye ka loko lok ma diyo dano peke. Opposition mo ma tye ka i kare me makar nongo FDC tye kwene. FDC ma dano kany ki goyo dud dano, dano rye line ki nying FDC, nongo FDC tye kwene? Besigye oo kany ka teno kwot keda i loka makar. Amuriat Oboi oo kany ka teno kwot keda. Nandala Mafabi oo i Acholi kany ka teno kwot kedwa i lok me environment, lok ma pire tek. No. Mugesha Muntu oo kany. Prime Minister Amama Mbabazi ma naka yang peya onyulu me cito ka romo awaci pe o kany pien in pe imarowa. Dano ki yet, dano ki leb. I nge gubedo Amama Mbabazi odok oko cen i movement. Ngat mo ogona cim me kwayo kica. Ngat mo ogoyo cim me wa odonga ni wangak ni wange ni Amama Mbabazi tye i opposition. Peke. So kany mo watye cito iye ni okuto bibedo tye, but pe tye gino mo ma bino i wi lobo ni labongo okuto. No gain without pain. No gain without pain. Dong an alego wun lutuwa ma wutye ka winyo lokka i leb Acholi, jo pa Dee, jo Agago, jo Lamwor, jo Kitgum, jo Omoro, jo Gulu, jo Amoro, jo Nwoya, jo area weng me Acholi ki lak. Myero wukati ka neno ni wayubo bolo pa kaka, wadonyo i bolo pa kaka. Wek i kin MPs 28-ni kong wanong MPs ma romo lok pi kaka. Kur nen gubedo Yoweri tye ka bino ka pwonyo Acholi kit me bedo ki Balalo kacel. Really? Coexistence. They are coming to teach us about coexistence. Coexistence? Pii yang rubbe ki motara. MP mo ma tye ka lok tye. Anongo lanya gin mukene gitye cito tung Kitgum, i nge Kitgum mukene wa gicito lamwoo gitye ka mobilizing dano. MPs aryo piru bicelo lingo ni tik calo gitye i cimi te. Piru bicelo lingo ni tik calo gitye i pyem lingo. Eno dong nongo konyo ayere ngo? Konyo ayero yelo dong ngo? Konyo ayero independent calo pa Mapenduzi ki pa Fada Onen-ni. Konye dong ngo ka lutino matino ma nongo myero gin aye obed kwiny gubedo gulingo? So gin ma dong tye ene ni party pa RPP obikati ki lucungu i level weng, tutwalle MPs i level weng, wek wacwalu lutino ma gwoko gang. Gubedo ni awal dong pe rumu. Awal kine oket oko, donyo i orakke pe mit. Gilbert tye kene, okiro i bute. I rumu eni-ni ma mon tye cok 20 i dye bar. Goyo awal ci cinge rwatte ada ki kit awal ma Gilbert olanya tye ka goyone-ni. Rwatte ki lakite awal ma odong ato tye ka goyone-ni. No! Ci dong wayabo wunu wangwa. Mwaka dong ocito, dano pe myero jii pe myero obin ka tic kedwa calo laywe. Jii pe myero obin ka tic kedwa calo. Wunen i Kenya, Kenya ka iye ma tye a nongo Kisumu lok rela nongo ngan tye i territory gi tek gamente mo ma kiyubo nongo kineno ni kaka mo ni ta ci diki bade kicimo ngat acel RDC kibolo oko kicimo mo ni deputy RDC kibolo oko eno dong wine Acholi bene tye i gamente. Wun wungeyo gamente? Acholi adi ma tye ambassadors? Acholi adi ma tye permanent secretaries? Acholi adi ma tye i civil service position madongo? I kwan acel, aryo, adek tingi cito gik koko. So wun jo ma wuneno mabor calo an, nenu kacel ki odonga. RPP ni wot mabor. Year me 2026 bene obiturowa atura. Ento pi kom wotwa kikome, wotwa ni wot mabor. Pien diki maca ka alokaloka obino i Uganda, nga ma obilaro lok pi Acholi? Jo eni ma wun wukwano nyinggi ni gin jo madongo i gamente gubilaro lok pi gin ngo ma gin giromo nongone. Ento nongo nga obilaro lok pi Acholi? Lam me cito Amuru kibionyo awene? Lam me cito Omoro Odek kibionyo awene? Ka neno nongo ngat mo tye ka signing MOU, ko neni DP tye party pa Acholi ada ma pe gin luloki. Nongo MOU ni giwaco ni an dong abidonyo en, an Mao dong adonyo en. Ony lam oko i yo Odek. Ony lam oko i yo amworo, kadi wa yo ere eni ma a ki Gulu cito lamwor-ni, ka nene tye i Western Uganda, kono dong ionyo lam oko iye. Wan wamito party ma negotiating pi kaka, pe pi ngat acel acel ni imiya position eni, imiya cene eni. No! Ci alego wun ni wudonyu. Wabiyabo district branches, wabicako yabone ki i Namutumba district, wabino wayabo Kampala, ci amito yabone Kamweng i Acholi, pien man tye national party. En adunune kanya gone aye wan ongeyo. Dong ka in iwinyo lwongo, kubbe igo cim wek idony nyoko i party. Kubbe iyeny chairman me district wek kingolli kadi igwoki. Nongo dong in lamemba. Kobedo ni dong wek ilok i lok a party ni myero ko ibed lamemba. Pien gin ma aniang ni tek loyo i Acholi en eguro wi dano weng lawang acel ka itemo ngeyo ko. Ngat ma gwoko otemo ci omito tic en. So kobedo ni jo ma mito lamemba yeny wa inong kad ibed candidate. Yeny wa wek idony ibed lamemba. Ka in idegi ibedi in icit ibed kanya in imito iye ni. Ka inongo ni bedo iyelo konyi in icit idony kunu. Ka inongo ni bedo DP donyi konyi cit idony kunu. Ka inongo ni FDC konyi in idony kunu. Ento amito niangwu co birwatte ba. An odonga eni abiwoto constituency by constituency campaigning for our candidates me parliament wek kare gukato cito i parliament gucung pi kaka. Dok ka in ngat ma iwinyo lwongo pe iye ngat mo ocayi. Jo ma cayi ni gicayi gingeyo ngo ma in itye. Wabiyero bulu matino, candidates makwiny, wabipwonyogi apwonya i pwony ma gilwongo ni self radicalization. Ci dong gidonyo i RPP, wabicwalo jo matino, gin imito jo matino wek gudony gubin oti tic pi kaka ma nongo kite nongo command structure miyo kwede. Alama wa i RPP tye labwor, labwor. Wun wuwinyo ma giwaco labwor en aye rwot me bunga, labwor. Itimo ata mwodi, labwor mwodi wa dyang. Labwor, labwor mwodo wa dyang, labwor mwodo dyang, labwor mwodo dyang, labwor mwodo wa dano, mwodi ko. En aye alamawa eno, cakke tin dong wan dong watye labwor. Gine dong pe tiyo. Jangi mogo ma lak i kin piny ni pac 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 kete i bac, kete i bac ko. Jangi en ma lak i kin piny mo wadegi ni, jangi ka jo moni mo wadegi ni, pungwa yabo yabo but dyang nyo yabo golo yite. Golo, kweri to, gin ma dong obitiyo en aye labwor, labwor. Wan dong lalamawa labwor. Lok acel mudong man macalo dong ato myero awace. Wa con ngo ngo party ni oa ki kwede ngo? Aya ento dong iwek botwa macalo political scientist. Kong in item ba, kong item registering political party gubedo ibiniang ni kara electoral commission kara dul mo mapat. Ngat mo otemo the first step myero icit ka gwoko nying. Ka gwoko nying kunnu, ibinongo ngat ma ume bati gikwero. Ngat mo otemo tyen 20 kong me nongo nyinge ken. Kipenyo ni reason for the name, political party gigenge oko. So ticgi me acel me gengo gin manyen ma ngat ma i opic kiculo mucara pi timo gin ma kumeno. Cako coko signature all over Uganda. Ngat mo ocoko signature i districts ma cik waco weng ni dong signature 2/3 of the district weng myero sign. Teko cwalo signature i Electoral Commission gicako waco ni aa ngat moni ogoyo cim ki kiboga ni ki forging signature ne kun gingeyo ni goba. Ee ngat moni ogoyo cim ki mityana ni kikwalo signature ne. Ngat moni swearing affidavit ni en i swearing gin apinge. Kadi ka idu form ma rom trailer acel i Electoral Commission, kunu bene tye dano ma ticgi me gengo party manyen pien kiwaco ni gikoni nya ni gilok bot miri. Ngat mo otemo mwaka abicel watin. Wan watiyo ki ngec ma malo, wagoyo oko ki tep, wadonyo oko ki okel, en dong tin dong iwinyo atye ka lok i capacity na calo party president and national chairman pa RPP. Wagamo gin-ni oko. Opoto apota i aduku. Kite wacweyo corone kwede wek opot i aduku, en aye dong wan ocweyo iye coro. An pe aromo cwalo kakana i okuto lango. Dong tic eh, tic dong en. Wabio wa i dog tangi RPP, dong an abino ki title manyen calo party president. Pe dong amito bino ki title ni former MP me Aruu County. Wek waribu dogwa woko weng kwir ma bino-ni ka wayero MPs makwiny, makwiny calo odonga to, makwiny calo Elijah Gilbert, dong wubiywe, dong wubibedo calo tut, tut me, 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 me cubo woko ki i bur, dong ibiywe. Dong experiment me acel ma wabitimo en aye LC1 election. Lwagi dano obedo agone wa cim, dong tye agonya me cung i LC1 under RPP. Dwe me acel dong yer bino. Otye agonya, wabimiyo ci tam i district weng. Ka de imoko tammi me cungo, ten mere iti weng de ibino wadino ci tam adina cicic, cicic, cicic. Wek kara kong ngo? I section A eni me LC1 ni kong wanang polle woko weng RPP. Polle woko weng RPP. Meno romo ngo? Wanyuto ki jo me gamente ngo? Wanyuto itgi yellow card ni gin ma tye ka timme kany-nyi pe tye ka yomo iwa. Ka lutuwa loka me agikki calo donga. Ka ineno peko mo tye i wi lobo-ni ma pe iromo cobone i mwaka acel, man ngo ma kiwaco i political science? Ngo ma myero itim? Myero iyab party. Myero iyab an ideological formation. Balalo tye ku. Kwanyo ngom tye ku. Mano dano worowa. Mano dano worowa. Ka kiworowa, in ibol kwir kit iwinyo kwede. Pe ngat mo obin ka waco dano ni ka idonyo i RPP ibinongo lok. Wanongo lok-ki ni nongo Electoral Commission dino citam i party ne. Electoral Commission wai kiculo ki mucara pa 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 wun lubol lubol kwir wai. Nongo citam kidino iye. Citam nongo kidino iye. Nongo ka icito gubedo ni i website pa Electoral Commission nongo inongo nongo RPP nongo tye iye ko tye. So wun jo mo tye twoni pur ka yuweri ni mo tye twoni pur camu kunu wucam kunu. Ento wan bene tye ki cwak madit i komwa wek wagwoku gang man dong kony paco. RPP is kony paco. Dong ka dong in pe imito bedo lamemba aa ki i gurup wa. Gubedo wa meny kany idonyo iye. I kare pa Hitler kiwaco ni only those who are loyal should criticize. Ni wek in ibed lamemba yak igam lok. In ka idonyo ibed lamemba me bol ni cub, pe in icung ki woko, in pe itye lamemba, nyingi bene pe i buk pa karan, ci icako waco dano ni itye ka miyo tam ni lakan lim-mi pe gene. In pe itye lamemba. Iloko iye pingo? Mak mukemi. Co dong kom bar eh. Party. RPP. Revolutionary People's Party. RPP. Revolutionary People's Party. Odonyi bar. Awobe odonyi bar. Wadonyi bar wek wagwoku gang. Ka pe wagwoko ngom ma gang-ngi i nge mwaka 100 wabibedo calo lobo Palestinian kubedi ma gitye ka bayo bom magwar i kin gin ki Israel. Ci amito wacciwu, labwor bimwodi, labwor mwodi-o, labwor mwodi-o ka pe igwokke. Wudonyu wek watiyu kacel. Odonga RPP omotowu. Rubanga ogwok kakana. Apwoyo.